Den Encadrement vun de Schüler läit de Responsabele vum Bouneweger Lycée besonnesch um Häerz an et gëtt Zäit an Energie dran investéiert. Op den ënneschte Klasse gëtt et 3 bis 6 Stonnen Top an der Woch. Dat steet fir Tutorat, Orientatioun a Peducation, also den Ëmgang mat Tablett a Co. An deene Stonne geet et drëms, mat de Schüler ze kucken, wéi et hinne geet. Doduerch, dass mer mat hinne Sëtzkreesser organiséieren oder e Klasserot maachen oder och mol heiansdo einfach e Froebou ausdeelen, dee se dann ausfëlle kënnen, fir dass mir och gesinn, wéi d'Klasseklima ass. An jo, déi Stonne ginn och dofir benotzt fir Konflikter och ze léisen an Teambuilding-Aktivitéiten ze maachen. Op dëser Cinquième steet haut e Quiz ronderëm d'Beruffer um Programm. Wann ee gutt schafft a léif ass, kritt een an dësem Beruch och Drénkgeld. Wien ass et? Dir hutt 5 Sekonnen. De Serveur. De Serveur, jo. An de Coiffeur och. D'Zil ass, dass déi Jonk beschtméiglech Fouss faasse kënnen am Beruffsliewen. Dat ass un Hand vu Stagen, Punkte kucken, vu kucken, ok, wat brauch ech, wéi vill Moduler brauch ech, wat sinn d'Konditiounen, fir den Accès ze kréien op déi méi héich Klassen oder eeben fir d'Apprentissagen. Mir kucken, fir och bëssen dem Décrochage scolaire bëssen entgéintzewierken, well Schüler, déi frou an d'Schoul kommen, déi sinn och gären an der Schoul, déi sinn an der Schoul. Déi meescht hunn dann och scho konkret Pläng. Mein Dram war ëmmer Kach ze ginn. Enno wollt ech op Mecanicien goen. Enno hat ech e Kollege wollt ech Coiffer ginn. Ech hunn investéiert fir Maschinen an esou ze kafen. Elo ech probéieren elo, ech hunn zwou Woche Stage, normalerweis mir hu kee Stage, well keen huet Stage aus sech an elo ech wäert do e bësse kucken, ech wäert exploréieren. Den Enseignant läit um Häerz, datt jidderee säi Wee mécht an um Enn vum Prozess eng Aarbechtsplaz fënnt, déi e gär mécht. Orientéieren a begleeden, dat ass och de Motto vun dëser Kopp-Klass. Den Davide war eigentlech an enger Léier fir Bäcker, krut awer no 3 Méint gekënnegt, well d'Bäckerei enk mam Personal war. D'Schoul huet en dorops hin opgefaangen. Mir hunn geschwat an mir hunn decidéiert, dass et wär besser, wann ech giff an eng Kopp-Klass kommen, fir Stagen ze maachen a weider ze sichen als Patron. An de Moment sinn ech an een Restaurant. wat an de Jugendherberg ass zu Pafendall an ech schaffen als an der Kichen en als Kach a Stagiaire an si si frou mat mir. De Plang ass also eng Léier als Kach, woubäi och den Dram vum Bäcker keng richteg Rou gëtt. An der Koppklass ginn d'Schüler also mat der Hand geholl, mam Zil se net aus dem System falen ze loossen. Déi, déi keng Léierplaz fannen, kruten dës Offer. Wou se elo zwee ganz Deeg d'Woch an de Stage ginn an eben an e Stage fir e Beruff, dee se herno och wëlle man. An do hu mer elo scho ganz positiv Feedbacken och vun de Patronen, déi deelweis da soen, hei dat do klappt super, hie kann dann am September bei eis an d'Léier kommen. Och de Ricardo wëll also Bäcker ginn. Leider hat ech net vill fonnt, dofir ass d'Madame Feith mat mir en Kontakt komm fir heihinner ze kommen an mir hëllefen fir Stagen ze sichen an Am Moment sinn ech elo am Stage als Bäcker. D'Offer fir eng Léierplaz am September steet schonn. Domat ass den Dramberuff e Stéck méi no.